Kohima te bi saishe. Class 9 te thaka time para bimar hoise to tai. Oh, class 9 para? Oh. Acha, acha, acha. First to matha. Matha, matha ghuraishe, etu Kohima te jai kena CT scan bi korishe, aro etu piche te to aro sas para tok hoishe. Acha. To ephale ephale hostel te thakishe, kitiaba to rati te 10 baji, 9, 10 baji te study kuri thaka time te bi olai kena na. Tai khan hosteler khan jai kena hospital te rakhibo, kali to moi to jai kena sabo enaka na. Kohima te bi saishe bishi, aro Dimapur te bi. To doctor khan to CT scan ki kura, ki bimar ase koise? Tai to eku bimar nai koise. Oh. Matha sa time te bi aro last year te to 7 years nishina hoise de tai bimar hua to. Aro Kohima te sa te bi. Ranchimi, koti thake? Wokha. Wokha. Apuni graduate hoise na hwa nai? Hoi, hoise. Hoise, praise the Lord. Aro apuni ki nimite yate ahise? Moi la health, moi 7 years te dukh paise, etu breathing problem, etu sabole ahise. 7 years breathing problem, hoi, to paise. Acha, to treatment to kina kina thakise? Yeah, I went to different treatment, alag alag treatment jaise hospital, ena ena jaise, hoile bi tai khan koise, moi la body te eku bimar nai na, aro I only got pills after pills. Etu bi thakise. To apuni to kina pa thakise? College te bi moi sas te phuli jai na, giri jai ena, ena thakise aro hostel te bi moi la sathi khan bi eman dukh paise, moi ke sai thake na, hodai din evening te dukh pai thakise, sometimes 3 months te ek bar, dui bar olabo, aro sometimes after etu 3 months hua piche te bi ena dukh pai thakise. Acha. Aro sometimes 1 month te bishi olabo ena, ena. Acha. Aro etu ula time te bikha tu kina bikhai? Ini kata nishina iman, kina ko, breathing free nai na, na. Apuni tai ki logot kun kun apuni bacha ase na? To tai kinka kinka sai thakise? Etu to Wokha te bi saishe, Kohima te bi saishe. Class 9 te thaka time para bimar hoise to tai. Oh, class 9 para? Oh. Acha, acha, acha. First to matha. Matha, matha ghuraishe, etu Kohima te jai kena CT scan bi korishe, aro etu piche te to aro sas para tok hoise. Acha. To ephale ephale hostel te thakishe, kitiaba to rati te 10 baji, 9, 10 baji te study kuri thaka time te bi olai kena na. Tai khan hosteler khan jai kena hospital te rakhibo, kali to moi to jai kena sabo enaka na. Kohima te bi saishe bishi, aro Dimapur te bi. To doctor khan to CT scan ki kura, ki bimar ase koise? Tai to eku bimar nai koise. Oh. Matha sa time te bi aro last year te to 7 years nishina hoise de tai bimar hua to. Aro Kohima te sa te bi etu to eku tai laga gao te bimar nai. Apuni khan Guwahati, Shillong, Delhi, Mumbai te jaile bi etu to bimar nai kobo enaka na, ena koise. Aro last year te to Dimapur te jai kena saishe hospital te. Etu to aro choita satta bhitor te saishe. Etu tate bi ena koishe. Etu to bimar nai, eku nai. Apni khan kot kot jaile bi, outside Nagaland jaile bi, etu to bimar nai. Ena koi kena to dawai to pain relief khan he dishe. Eku dusra dia nai. Acha, acha. Enaka hoi kena yate tai monjur hoi kena moi to yate jabo. Morile bi bachile bi prarthana ghor te jai kena prarthana kuribo ena koi kena na yate ahishe. To yate para bhal hoise. To etia to malik bimar manu bi koise, tai laga ama bi tai laga bacha nimite loi kena ephale ephale treatment bi bishi korise, tai khan kotha koa to ami khan bi huni pai ase. Etu bacha tu class 9 thaka time para etu bimar tu ulaise bole. Aro first tu tai laga matha khurise. Aro matha khuri bimar ula pasat te tai laga etu breathing la lungs tu eneka hoi ase, khuli ase. Holo tai khan ephale tar te jabo, bemar nai. Ki scanning ki ki koribo, bemar nai. Eneka koise. Aro last Dimapur te sob scanning korise. Hoile bi doctor khan tu tai khan ke koise, etu bemar eku bi nai. Aro kot Nagaland bahar te jale bi etu doctor khan eku bi bemar nai, apni khan logot te kobo buli koise. Hoile bi bemar malik tu bishi tok pai. Bemar malik tu tai tu bemar tu ula thaki ase, tok pa ase, aro doctor side te enekai koi. To tai ama koa tu khali pain kore hi de koi. Aro bemar nai ase, nai buli koise. Why? Aji tai la, tai yate ahina etia 1 month olop hoise wala, eneka tu na, ek mona hoise naki? To tai yate thaka tu, tai bi biswas thaki kena, ji hoile bi Jisu Krista ama laga bemar tu bhal kori dibo. Kile mane doctor khan tu ephale jale bi, ephale jale bi, tar ama laga bemar tu nai buli koi ase. Aro ami tu tok pa ase. Hoile eneka koi ase, koti jabo? Tai biswas kori kena Nazareth Prayer Center yate tai biswas laga bemar tu loi kena Jisu ke bisara aha tu aji Jisu Krista tu tai la gao tok sok tu tai nijer jane etu heal hoise, bhal hoise. To asol tu tai la bemar tu kun jaga para ulai ase koile, ami khan tu doctor nai, najane, hoile bi Jisu para ami khan suku para ami khan thori point thori dia laga tu eneka ase ke, eneka ase ki tar laga tu brain nerve te lui te eta effect thakise, ahina tai laga lungs laga nerve bi eta complain thakise, tai la liver bi. To tinta, tinta ami tai laga bemar thura tu tinta thurise. Etu thura hisab te ami khan bi Jisu Krista naam para ami khan ki Isor para ki complain pa ase, etu thura hisab te ami etu hisab te Isor naam para etu point kineka hobo lage, etu hisab te sa tu Isor laga morom para etia bishi tai bhal hoise, aro bhal hoi kena bi fasting bi khatam hoise, aro tai tu bacha ase etia, tai age te bi bishi ki ki bi kuribole ase, etu karne moi aka ke koi ase, apuni bacha ase, apuni para class 9 thakia para etu bemar ula tu apuni bishi tok kuri kena aha ase, bishi tok kuri kena aha ase, aro apuni treatment bi baba ama tu tai khan bi apuni morom kuri alag alag kisim bi treatment sa bi saise, hoileo apuni bhal hua nai. Aji apuni laga biswas aro ama khan la biswas Jisur tu napara laga nohoi. Bile apuni khan mon te eneka aha time te apuni khan para biswas kuri kena yate Nazareth Prayer Center ahai na apuni fast and pray thaki kena ami khan bi Jisu logote biswas thaki kena Jisu naam para etia koa nishina apuni la bemar point tu pa pasal te Isor naam para etu sai dise. Etu sai dia pasal te tai la bemar tu khatam hoise. Moi biswas ase etu bemar tu khatam hoise aro na ulabo. Jisu Krista tu bhal kurishe le kurishe. Bhal kurishe le kurishe. Dunia thaki ase bemar alag kisim tu ulabo pare. Hoile bi kitu apuni tok pa ase etu tu khatam hoise. Aro etu la bemar ki hoise koile etu chest tu yate khata mara nishina, eneka chaku mara nishina na jule tai la bemar tu phale. Acha, etu ulabo, etu time te tai la lungs tu phuli jabo. Lungs tu phuli jabo, tar pas sas tu breathing tu napare hoi ja giri jabo tai. Acha, tu eneka hua tu tai la liver, koleja tu weak, komjor hoise. Komjor hua nimite tai takat tu digestion ki ki laga kha lo hoile bi digestion ki ki tu vitamin nohole bi eneka ta tu khabole bi eneka tok pai ase. Tar pasal te tai laga bemar tu yate ta thakise. Yate. Etu sob mili kena bana bana ha tu sa sa tu Jisu Krista na praise lo help kurise. Ami khan tu doctor nai de, hoile bi Jisu Krista naam para ami khan ki dikhai, moi etu khan sai. Apuni nishina ephale, ephale, ephale berai kena machine kisim nala para sai kena, tok pai kena, bemar hoi kena, napari kena aha manu bishi ase. Etu khan bi tai Jisu biswas thake nimite, apuni biswas nathakile moi bi apuni bemar tu thuri bole naparibo to. Apuni biswas thake nimite ami bi Jisu para apuni la bemar thuri bole dise to. Thuri loise to bhale hoise. Etu hisab te ami khan nije nijor para he dawa banai. Etu laga dawa, etu laga dawa hisab te di kena eta thik hoise. Aru dawa eman banai rakhise, etu tu alag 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 ase. Aro moi laga dawa tu le khali amar patient khan hi dibo, outpatient na dibo. Itu business laga nohoi. Acha, okay. Tar pase bi, ami khan moh para kamura tu manu khan bishi ahise. Bemar tu moh para kamura nai ki koi. Mon tu najan, manu khan najana nimiti koi to. Mon tu 100 right. Ki bemar hole bi itu dibole pare. Hole bi jani kena na dise bole danger ase. Etu ase. Na aji Jisu Krista apni ke bhal kuri dise. Apni bacha ase, aki tu aru jiban bishi bhal jabole ase, aru apni educated manu bi ase. Etu karne apni bhal Jisu ke dhuri kena, Jisu ke jani kena, apni laga dukh te apni ke modot dia tu jani kena, apni pra Jisu laga ki pale bi, ki korle bi, Jisu Krista na pohori bi, Jisu Krista na pohori bi, khali bemar din di Jisu na bisare de. Jisu bisara tu gao bhal din di bisare de. Aru tai kam kore de. Bemar hoise bole nije kam bi koribo na pare, kene Jisu kam koribole paribo. Na, etia bhal hoise, Jisu nimite hi apuni bi mon te rakhi kena, family bi sob bi Jisu jani kena thakile bishi bhal ase. Ha? Praise Lord. Praise Lord.